binulawan nga bugas nga una-una gid gintanem sa Banwa Casibalem sa bilog nga probinsya kang Antique. As of now, sa diri sa may Sibalom, may ara kita 2 hectares intended for grain and seed production. Sa Subong, ang gina-harvest naton is nasa 1 hectare nga for seed production diri sa may Sibalom. Based sa yang crop stand, kag sa yang average nga potential yield, siguro maka-harvest kami mga 4 to 5 tons. Ang golden rice diya sarang ginaturag kang Sibalom nga maka-address kang or makasolve kang malnutrition diya sa aton nga banwa pagi sa pag-provide kang diya nga rice variety. Production wise kag sa nutrient wise, ang golden rice variety saragi diya nga makatugro kanaton kang income plus nutrition para sa aton nga mga kabataan. Prioridad man kang mga lideres kang banwa ang ikamayad nga lawas kang mga kabataan. Saragi dyan ka mga priority kang aton nga DSWD, kang health, also kang LGU. Nga malikawang ginaton no, ang mga bata nga maging malnourished. Ang programa kang Golden Rice makabulig pabaskag kang inisyatibo kang LGU sa pagtapna kang malnutrisyon. But knowing ang golden rice is may mga vitamins kid nga bawal gid makabulig sa atong kabataan. So I strongly nga implement no or suggest nga kung pwede nga amuran dya amat-amaton naton i-baylo nga sa aton nga regular nga mga bugas no. Luwas pa sa dugang nga nutrisyon, nakita man kang mga mahunguma patas kay Emerson nga nami ang tubo kang paray kag makainganyo ang dugang nga health benefits kang golden rice. Iti may vitamin A mo ang golden rice ti. Diri ka kunan lan magbakal ka vitamin A. Ay composition niya ka beta carotene nga nagagwa ta nga may vitamin A. Ti preyas natin may mga bata ko. Diri kan lan bakal vitamin A ti sa bugas pa lang daan vitamin A mo. Gusto ko sa parehas ko nga mga farmers nga ninganyo ko sanda nga kung magduro ng golden rice matanam sanda ka golden rice kay bagkat man badlay sa godon ng golden rice pareho lamang ka ordinaryo ang kinalain lang kay composition ta naka vitamin E kag bagkat na ano sa harapayon kung sa Parsidya Antique nga ang may bagyo-bagyo gagi mas baskog ang kahoy. Production wise, ang ginagamit lang man natin is PSB RC82 kag consider natin nga sara sa mga highest yielder sa atin nga rice varieties. With the incorporation kang vitamin A, ginatulak namin nga acceptable kana sa mga tao, sa atin nga mga farmers. Kag duro ang willing nga magtanom, kag duro ang interesado wala nga paduruhon tana. Sunod man nga ginani ang parayan sa Banwa kang Patnongon. Ang amo dya nga paray gamitin nga binhi para ipanagtag sa iban pa nga mga uma para sa pagduro ang golden rice. Ang sa golden rice, makabulig man sa mga uma. Kung patas sa Redyas Patnongon, ang pagtanam, ginsabat kang golden rice, pati abono. So, kag sa production, kang golden rice, daw pariyo hindi man magrayo sa iba nga variety. Para nakan daw duro interesado magtanam kang golden rice. Tungod sa gina-advertisement kang mismo kang mga staff nga ang beneficial na sa mga katawan no sa aton nga lawas tungod luwas nga rice may added vitamins. We have right now pending resolution with the provincial board no. Enjoining all our stakeholders, especially all local government units, to promote and cultivate the use of golden rice. Kag sa sunod, wala din ti kabataan nga Antiqueño ang kinakulang sa vitamin A o kon malnourished. Malnutrition has been one of the biggest health concerns in the province of Antique. Our children were not receiving proper nutrition and it has stunted their development. I am thankful to the Department of Agriculture and the Philippine Rice Institute for becoming our partners in the provincial government's thrust in ending malnutrition. Hopefully,
each town will soon be harvesting the vitamin A rich golden rice. Through the Golden Rice program, not only will our fields glow, but the future of our Antioquia children will become even brighter. Maraming salamat po sa